Dalam Al-Qur'an, Allah Ta'ala neupeugah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang terhormat, manusia yang mulia adalah manusia yang paling banyak hadir rasa takutnya kepada Allah dibandingkan tidak ingat kepada Allah. Lôn hana rhot. Brôk pakai lôn mantong. Ha, saya ini penjahat. Tetapi lôn harab doa bak ureuëng droeneuh, ramé-ramé tanyoe inoe. Kadang hana geuteurimong doa lôn, neuteurimong doa ureuëng droeneuh. Semoga Allah neujadikan lôn manusia yang baik budi. Semoga Allah menjadikan saya manusia yang husnul khatimah. Meunan cit lé lôn, lôn doa keu ureuëng droeneuh bandum. Karena teuneukheun akram, mulia itu bukan dalam pemahaman kita manusia awam. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét maulid, maka salah rayeuk meunyoe teukeudi na pembicaraan yang keluar daripada isi apa saja yang telah terpahami, neujalani oleh Baginda Nabi Muhammad. Apa maksud dan tujuan geutanyoe tapeugét acara malam nyoe dengan tema memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Meunyoe nyan neutanyong bak lôn, maka lôn jaweueb, bak malam nyoe tapeugét acara nyoe hanya satu tujuan. Peue? Kita ingin melahirkan kembali dalam kehidupan kita sehari-hari makna daripada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Artinya, kita ingin menindaklanjuti ataupun membangkitkan kembali apa saja yang telah terlahirkan ke dunia ini disebabkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maksud, peue tujuan Allah Ta'ala neupeulahé Nabi Muhammad? Apa maksudnya Allah mengutuskan Baginda Rasulillah? Sama cit lagée neupeujeuet Nabi Adam. Sama cit lagée neupeugét Nabi Ibrahim. Sama cit lagée neujok tugas kepada Nabi Musa. Tidak beda dengan tugas Nabi Isa. Tak ada yang perlu dibezakan apa yang telah dijalani oleh rasul-rasul yang telah dipilih oleh Allah untuk bekerja keras, memaknai makna ciptaan, menjadikan diri sebagai khalifah di alam yang fana ini. Begitulah tugas Nabi Muhammad. Peue maksud Allah Ta'ala neupeulahé Rasulullah? Geuneuk peulahé seumayang limong watée. Hana seumayang limong watée lagée nyang ka tangieng lé geutanyoe tapeubuet lawét nyoe, meunyoe hana trok Rasulullah. Hana trok u donya nyoe, lam ileumé Allah Ta'ala ka trok. Soe tukang peutrok? Nyan keuh Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bak malam nyoe tanyoe taakui memperingati Maulid Nabi. Berarti kita mengakui Muhammad itu benar nabi, nabi Allah. Rasul daripada Rasul Allah, pembawa risalah. Meunyoe teukeudi tawoe inoe malam nyoe seumbahyang tanyoe mantong nyoe-nyoe kon, hana roh droeneuh bang kulakée meu'ah. Ureuëng akui na trok Nabi Muhammad, berarti droeneuh na Muhammad laén sajan. Tapi meunyoe Muhammad nyang tanyoe peringati malam nyoe, jai that tapeuhabéh péng. Bukan puluhan juta, mungkin ratusan habéh péng. Kon sekedar acara asal ada. Tanyoe tapeugét maulid malam nyoe, taneuk ngieng balek, taneuk peumaulid keulai. Sabab le that nyang ka maté sajan teuh. Ata nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lheueh taperingati uroe lahé Nabi Muhammad, han ék tapeulahé nyang geupeulahé lé Nabi Muhammad, berarti kita adalah para penantangnya Baginda Nabi Muhammad. Ingat itu. Dunia ini tak lama. Kematian sebentar lagi akan ada kepada geutanyoe manusia nyang mantong udeb. Dan setelah itu, kita akan melihat apa yang telah dijanjikan oleh Allah yang diistilahkan dengan Yaumil Qiyamah. Lahé Nabi Muhammad lahé leumai. Rasulullah neupeuudeb Islam nyoe kon ngon prang. Neupeugét prang watée ka deuh para peunantang ileumé. Di saat sudah hadir para penantang Islam, maka baru ada peperangan. Treb that Nabi neuseumeubeuet dibandingkan ngon Nabi neumuprang. 13 thon Rasulullah hanya mengajari manusia. Lebih kurang 13 thon Nabi duek di Mekah. Setetes darah pun tak pernah keluar. Kecuali ureuëng kafé dipoh ureuëng Islam, nyan na dah jeuet balah. Peue buet Nabi neuseumeubeuet. Maka lé salah sidroe sahabat Nabi, Abi Sa'id Al-Khudri, neuwoe gampông nyan peue buet, na seumeubeuet. Neuamalkan nyang ka lheueh neupeurunoe lé Rasulullah, nyang neupeurintah lé Allah. Allah Taala neupeugah dalam surat At-Taubah, "Sesungguhnya orang beriman itu tugasnya berjihad." Yang telah beriman tugasnya jihad, membela agama Allah. Sebahagian daripada kalian yang telah hadir ke medan peperangan, maka itu adalah tugas utama. Yang tidak hadir kepada tempat peperangan, kenapa tidak kalian keluar daripada kampung halaman, merantau untuk mencari ilmu agama? Kalau kalian telah pulang, kalian telah paham, aku telah memberikan kekuatan, aku telah menganugerahkan ilmu kepada kalian, neupeugah lé Allah kepada gata, hai hamba-hamba, farji'. Farji'u. Meunyoe gata ka lheueh tabeuet ka malem gata, bék lé duek inan. Beudôh woe gampông. Jak peubeuet syedara ma keuh. Jak peubeuet syedara ayah keuh. Jak peuturi agama pada mereka yang belum kenal dengan agama. Kesimpulan beuh, muprang ngon jak beuet santôn. Na ureuëng geupeugah droe umat Nabi Muhammad hana geujak beuet, lôn han kupatéh, peulakée meu'ah. Meunyoe salah kanu, meunyoe salah neuundang teungku malam nyoe, berarti kan salah lôn, salah droe. Ha. Idroe neupeugah umat Nabi Muhammad, han item galak neuh keu ileumé agama. Aneuk neuh hana item setuju até neuh untuk dijak mita ileumé agama. Kan han jai kula beuh, bék salah deungoe. Lôn hana kutam mata nyan. Pekerjaan dalam dunia ini apapun boleh. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Falya'mal amalan shaliha. Karena nyan adalah balasan besar yang geubri lé Allah Taala. Apapun boleh. Tetapi dengan kehadiran geutanyoe dalam dunia nyoe, putra na agama yang selamat ngon buet geutanyoe. Ngon peukeurjaan geutanyoe uroe nyoe, ngon na geutanyoe lam donya nyoe, ngon na harta, ngon na aneuk, ngon na jabatan, ngon na nyoe, ngon na jih. Apa yang telah kita lakukan untuk agama Allah? Ini cuman pertanyaan. Lôn malam nyoe lôn peugah bak ureuëng droe, tanyoe ka meureumpok. Tacok daripada haba Abi Sa'id Al-Khudri, maka saya mengucapkan, "Marhaban ya ibadallah liwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai ayah dan bunda semuanya, ke tempat nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe taneuk jak jemput wasiat baginda Nabi Muhammad. Kemuliaan itu ada di saat kita sudah termasuk dalam kategori yang telah diistilahkan oleh orang yang memahami tentang agama. Karena meunyoe hana muphom agama, hana peue peugah haba, engkau salah bandum. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah Islam. Ad-dinu asasun, wa ma asasullah famahdumun. Islam pondasi kehidupan. Dunia ini Allah Ta'ala ciptakan di atas aturan Islam. Kita bahagian daripada makhluk yang hadir dalam dunia. Keselamatan kita, kebahagiaan kita, dan ketentraman yang kita rasakan dalam dunia, kalau kita masih mau menjadikan Islam sebagai pondasi kehidupan. Kalau seandainya kita yang namanya orang Islam, kita meyakini ada sumber kehidupan, ada sumber keselamatan, ada hal yang lain yang lebih menjaminkan daripada yang telah dijamin oleh Islam, itu mimpi yang tak pernah menjadi kenyataan. Artinya, siapa saja yang ingin mencari ketenangan, kebahagiaan dalam dunia, tetapi bukan dengan landasan aturan agama, arahan agama, maka kamu tidak akan pernah mendapati apa yang kamu impikan. Islam solusi bagi orang-orang yang telah hadir ke dunia. Siapa saja yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka, peue maka, kamu tidak akan pernah mendapatkan kehidupan yang sebenarnya. Meunyoe hana agama, ku reuloh mandum. Awwaluddin ma'rifatullah, lé agama nyoe pih tarumpok watée taturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah, kata Rasulullah, dasar agama pengenalan Allah. Kalau kamu telah mengenal Allah, maka sahlah kamu itu punya agama. Kalau kamu tidak kenal Allah, sampai dengan fana pun agama itu tak ada bersamamu. Bèk ilée tapeugah Islam, sapeue tan sajan. Sabab Islam agama biet-biet. Nyang laén agama peugah-peugah. Ha. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam adalah agama yang sebenarnya yang ada di sisi Allah. Oleh karena nyan, peue karena nyan? Meunyoe lé geutanyoe tapeugah droe Islam, nyoe mandum tanyoe Islam. Nyoe ilôn lôn sambong haba Bapak Geuchik, lôn sambong haba Bapak Sekda, lôn sambong haba panitia. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Islam tapeugah droe. Islam nyang beutôi meurumpok ngon sabab geutanyoe tateupeue na Allah. Tanpa pengakuan dalam hati yang mendalam, iman makna jih. Tanpa iman yang sah, maka Islam tidak akan pernah engkau dapatkan secara mudah. Kenyataan di lapangan uroe nyoe, ramé ureuëng geupeugah droe Islam, seumayang tan. Islam, Islam, lé Islam pane hom nyan. Hai Islam aju, nyan keuh Islam pane. Islam KTP soe jak beuhe that tuléh, sehingga sibok gob-gob gara-gara KTP geuh nyan. Meunyoe bahasa gata ka tuléh Islam ngon empat cok breuh fitrah. Meunyoe meunurot droe meunan ka. Até maté, bèk ibah u laôt. Ngat na lampôh jeurat, nan tameu Islam. Maka Islam itu ada setelah kamu mengenal Allah. Tak mengenal Allah, maka tak punya agama. Ramé takalon ureuëng geupeugah droe geuh bukon hamba Allah, tapi lé geupeugah droe geuh hamba Allah, udeb geuh nyan hana meumasalah. Nyoe pih meumasalah sih, pakon bermasalah. Dasarnya Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Karena kebodohanlah maka terjadi kejahatan. Awal mula kejahatan terjadi dikarenakan kehidupan kita dihiasi oleh kejahilan yang ada dalam hati. Semoga kehadiran tanyoe malam nyoe, ilôn pih han rugoe-rugoe lôn that. Jiôh mak lôn jak keunoe. Ha? Jiôh, hék. Meunyoe leulah luar biasa. Dan rab reuloh ureuëng droeneuh. Ilôn hana kuteupeue na acara inoe. Beutôi gua. Hana lôn teupeue na acara di Suwak Puntong. Alah Nabi neu-WA lôn, insya Allah Abi ya, tanggai 3 Abi seumeubeuet bak kamoe di Suwak Puntong. Lôn cok HP, lôn kalon nyan WA, lôn balah, insya Allah. Lé nyan meususah putroe. Nyoe teuma di Suwak Puntong lôn tanggai 3. Lôn telepon ureuëng nyoe. Hai, pat acara malam Rabu? Pat beuet? Geuseuôt nyang lôn telepon. Hana lôn tupa kali ya. Kiban seucara awak Nagan di Suwak Puntong ipeugah acara. Geutanyoe Nagan, kadang kon geutanyoe Abi ya. Mangkeupeue jak WA lôn, kadang salah kirém Abi ya. Hana lôn balah lé bak Abi, sabab ilôn hana muphom. Lôn tanyong bak Teungku Hasbi, gobnyan hana geu di HP keu lôn. Beuklam, karena dudoe neupeugah lé Teungku Hasbi, nyoe Abi ya, tuwoe lôn peugah bak droeneuh. Tuwoe lôn peugah, tuwoe lôn tuléh. Na nyang WA lôn, ka treb ka. Teutapi, aléh na neukonfirmasi balek, aléh hana. Meunyoe bak catatan WA, permintaan, watée nyan undangan bak tanggai nyoe, tanyoe idéh di Suwak Puntong, man pakiban. Ho meumiet, keuh, malam Rabu ho tajak nyoe. Nyang kana biah hana tajak saho. Nyoe ban watée geupeuseulamat lé Allah. Nyan hana hon neuk mé tenda, ka payah weuek oh. Payah weuek alah panggong. Nyang bèk neujak geurita lom, hana kontrak dua tu. Tetapi keuheundak Allah nyang taneuk peugah, ma qadarallah yakunu. Karena keuheundak lé Allah Taala na, adak hana na lam tiba-tiba. Keubeutulan malam nyoe, ilôn jatah malam piôh hék. Hék lôn that-that sabab. Wé-wé ban saboh nyan hana dang-dang, dua uroe nyang ka u likot, sampai baroe acara di Mudi, di dayah Mudi Mesra Samalanga, hul Abon Adik, hon Abon Samalanga, ilôn beudôh woe dayah. Dari malam Selasa i dayah, uroe Selasa i dayah. Gohlom göt that muphom na acara malam nyoe inoe. Lheueh Maghrib lôn tanyong balek. Pat nyang ka teuh acara malam Rabu. Ka nyoe Abi Yai tuwak peuntông. Beuklam cupo poh 12 malam, kutumpang mata, ék meuntô jak keunoe. Poh 12 lewat. Meunyoe hana lôn jak, beuklam poh 12, susah that bak jalan. Alhamdulillah, lé. Dua uroe nyang ka u likot Abi geu-WA. Meunyoe geu-WA bunoe cot uroe, gata nyan payah peugah haba. Harat aneuk jak beutrok. Nyang ka ngon bot tajak, nyang bèk macet. Laén hana cara. Mandum noe geubantu tanyoe lé Allah untuk meureumpok silaturahmi malam nyoe. Lheueh tawoe inoe meunyoe teukeudi hana lagèe neupeugah lé Bapak Geuchik bunoe, hana teujadi bak geutanyoe lagèe neuarah lé Bapak Sekda, maka nyan ata nyan teungku hura-hura. Berarti kitalah termasuk manusia yang mempermainkan agama sekarang. "Inna akramakum indallahi atqakum." Dalam surat Yasin juga na neutuléh, "Wa ja'alani minal mukramin." Sering-seringlah engkau memohon pada Allah dengan doa yang sangat-sangat indah, yang bunyinya, "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami ini manusia yang Engkau muliakan, ya Allah. Kiban makna "Wa ja'alani minal mukramin"? Mulia nyang pakiban nyang geumaksud dalam Islam? Mulia dalam Islam kon harta. Kon ho nyang tajak tanyoe geuhoreumat lé manusia. Kon nyan mulia. Nyang teuh mulia, nyang mulia nyang keubeue buet tanyoe geulakée bak Allah. "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami orang yang mulia. Bagaimana kemuliaan itu bisa kita dapat? Maka ada doa selanjutnya. Allahumma ja'alni wa ja'alani minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi. Mulia itu ada di saat kita paham dengan agama Allah. Nyoe ingat. Maka lakée bak Allah Taala, "Allahumma akrimna bil fahmi." Nyoe ka meusapat teuh malam nyoe sabe-sabe Islam teuh. Ha, walaupun Islam muphom maséng-maséng. Ha, nyoe Islam dum, tapi Islam tanyoe muphom maséng-maséng. Ha, hana saban lé muphom. Ha, Islam ujong donya. Ha, that jai ka Rasul. Rasul barô duek. Ha, Nabi ka lheueh neupeugah, hana lé Nabi lheueh lôn. Tapi lôn watée dudoe that jai ureuëng hawa jeuet keu Nabi. Peugah drama keu teupeu. Itanyoe nyang bangai meutamah ngon taju-ju. Keu leubeh hai tapike lé teungku-teungku tateunak. Pakai teungku nyoe keubah meudeh, teungku jih keubah meudeh, ya dit man teungku deh. Aduh, teungku bangai-bangai awak kèe tu. Kèe tiba ma ku kon ka bangai. Nyan ilôn kubaca bak Facebook. Lôn kubaca han kujeuet komen. Keusoe teunak nyang pudroe pulang kawan. Sabab hana taturi lé nyoe. Hana tateu'oh lé. Nyang beutôi lakée doa bak Allah ngat saban muphom lom. Allahumma akrimna bil fahmi. Beujaroe, boh. Ha, tameudoa lé lôn teupeu bèk rugoe teuh. Ha, beudoa, beujaroe. Allahumma akrimna bil fahmi, ya Allah. Amin, tu. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya qadiyal hajat, Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, iqdi hawaijana ya Allah, wa hawaijal muslimina wal muslimat fil khairat, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan doa nyang tabaca nyan peue arti dia? Meunyo taboh arti beu, Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan memahami agamamu. Sebab kemuliaan itu ada di saat kita paham dengan agama. Kalau kita tak paham agama, Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Ulaika kal an'am." Hana beda kah ngon keulidé, walaupun ka duek ateueh kurusi. Ya kan? Hana beda tanyoe ngon awak meurot-meurot jih. Walaupun itu taéh ada teuperimbet. Awaknyan éh lam weue. Nyang kubé buet sapat teumpat éh. Nyang kubé buet, mahan tabeudé lagak. Tanyoe bodoh, awam, tapi tak mau mengakui. Maka beuseuring tameudoa bak Allah, "Allahumma akrimna bil fahmi, ya Allah. Neupeumulia lôn deungon lôn muphom agama Droeneuh." Muphom nyang pakiban, watée geukheun fahmi, kita paham dan bisa melakukannya. Mudah. Yang kedua, wal hifdi. "Wa ja'alani minal mukramin," jadikan aku orang yang mulia. Di mana kita bisa mendapatkan kemuliaan? Kapan kemuliaan itu ada? Wal hifdi, di saat kita telah mendapati penjagaan Allah. Makna jih peue? Tanyoe hana rhot dalam dosa. Andai kata tanyoe rhot dalam dosa, bagah sadar jiwa dengan pertolongan Allah, tanyoe bagah tataubat kepada Allah. Yang paling hina dalam dunia, manusia setelah berbuat salah, dia berani menyalahkan orang lain. Dia salah karena orang lain. Nyoe cukup brôk. Nyang kaya kai nyoe. Gadoh ka peubuet desya tiep uroe. Seubeutôi jih lôn hana peubuet desya, mangkai pakai jih. Nyang cukup paléh ureueng. Kok brôk ureueng. Nyang ka lôn peugah bèk beungèh ngon lôn. Saidina Utsman yang berbicara demikian. Manusia yang paling jahat. Talbis yang paling berat, talbis iblis. Sehingga geukheun kah meuiblih. Kah ka meuiblih geuba. Talbis iblis paling parah, setelah dia bisa mempengaruhi manusia berbuat salah, tapi orang yang telah berbuat salah tak berani mengakui dia itu salah. Hai tem taubat. Maka talakée doa bak Allah, "Ya Allah, neupeumulia lôn, neujaga lôn, ya Allah. Bék sampai lôn difitnah lé dunia. Bék sampai lôn dipeungeut lé nafsu. Bék sampai lôn, ya Allah, tertipu dengan syaitan." Ka dua boh. Nyan mulia. Meunyoe geutanyoe ka geujaga lé Allah, ka rôh dalam ibadat, ka jareueng rôh dalam buet maksiat, watée rôh tapeubuet maksiat geutanyoe bagah sadar, itu kemuliaan telah kita dapat, alhamdulillah. Ha, dengan pertolongan Allah. Nyang keulhèe, wa qadail hawaiji bil fahmi wal hifdi wa qadail hawaiji. Ya Allah, muliakan daku dengan cara Engkau menerima hajatku, ya Allah. Cukup brôk tanyoe ku, kub trép ka tameudoa han trôk-trôk geujôk lé Allah. Nyan hina nyan. Manusia yang hina dalam dunia adalah manusia yang tak pernah sampai cita-citanya. Cita-cita itu ada dua, ada cita-cita dalam kebaikan, ada cita-cita dalam kejahatan. Kemuliaan yang dikategorikan mulia, cita-cita, kita punya keinginan, kita punya cita-cita, tetapi cita-cita itu benar dalam kebajikan. Tanyoe reuncana beu-ék dan ibadat, alhamdulillah geupeumudah lé Allah. Ha, beu-ék tanyoe tapeubuet keubaikan, beujiôh deungon buet keujahatan, beu-ék lé geutanyoe tapeugét buet-buet nyang neugalak dalam syariat Allah, dalam aturan Allah. Itu namanya Allah menyampaikan hajatmu. Kan di donya tu. Ya Allah, neupeutrok hajat lôn, neupeumulia lôn, ya Allah. Neupeutrok hajat lôn dalam dunia beunyoe manusia. Watée maté lôn, ya Allah Taala, beudalam iman. Trok dalam alam barzakh, ya Allah, neubri keumuliaan. Bék neujok azab keu lôn. Uroe kiamat, ya Allah, biarkan saja, biarkan saya, ya Allah, lepas daripada jeratan neraka. Berikan kesempatan kepada saya, ya Allah, dan keluarga untuk masuk dalam syurga-Mu, ya Allah. Nyan doa nyan sabe na harapan. Dalam até tanyoe, tanyoe mantong berharap menjadi penghuni syurga, walaupun kita banyak salah kepada Allah. Nyoe geutanyoe teungku kon ureuëng-ureuëng mulia. Lakée mat, kon droe mantong lôn-lôn. Nyang mulia malam nyoe nan beutôi. Aneuk yatim nyang cét-cét nyoe, aneuk yatim lam lingkuang ma ai, aneuk-aneuk tanyoe nyang cut-cut nyoe, nyoe awak nyoe nyang ka teuntèe mulia. Nyoe tanyoe nyang ka raya-raya nyoe mandum peunyakét. Bunoe patéh peunyakét. Awaknyan kalon na masalah sapeue. Nyang peureuté duek-duek ateueh kursi nyoe, inoe meuninggai, inoe tamong syeuruga. Tanyoe meupat pintoe lom. Nyang ka deuh nuraka. Sabab hana teumpat laén. Man ék teuntèe nuraka aju biah. Kadang syeuruga, nyoe sabab na rôh teuroyong tanyoe uroe nyan. Kon tutoe. Na meunaroh tajok tumeng muda posa bihu. Hana roh teuh. Pakon beurani droe Nabi neupeugah hana roh dan bukon han roh geutanyoe. Mai droe neupakiban, sama ngon droe. Peue ban ka neupike lôn kuduek inoe ateueh kursi nyoe, ilôn ka hayeu that. Nyoe baru kuduek inoe, meunoe kan ka idéh teuntèe ngon pat faedah. Dan nyoe ka na peugah, meusti nyoe ka hayeu, ka hayeu lôn meusti. Sabab ilôn ka kuék keunoe. Man sawai ganyang ék ngon lôn ék. Hayeu keuchik lah awai ganyang ék ngon kamoe. Mungken ganyang ka na ureueng po gampông nyoe ék lé. Na keuhormatan droe gigée. Awai protokol lah. Hana hayeu tanyoe. Pakon meunan? Sebenarnya kalau kita meyakini nyoe meunyo han tapatéh nyoe, berarti na masalah. Bék lé tapeugah masalah nyoe malam nyoe, tapiôh keudéh bak masalah nyang ilée ubé. Jibril pernah neutreun u bumoe neujak peugah bak Rasulullah. Lheueh neudeungoe haba Jibril, lhée uroe Rasulullah tidak bisa makan, tidak bisa minum, tidak bisa tidur. Geuklik Nabi sampai keumong ngon mata lhée uroe lhée malam. Lheueh neudeungoe haba Jibril peugah. Beberapa saat Rasulullah pingsan. Itu biet ruoh bak galak, han trok pikiran Rasulullah, akhirnya Nabi tumbang. Lheueh geudeungoe haba nyoe. Haba peue teuma nyang deungoe Nabi sampai pingsan? Tanyoe tadeungoe rot. Tanyoe mantong takira aman. Awai tanyoe tamong Nabi Muhammad lam syeuruga. Teutangi akai teuh. Hana masalah saboh. Tiep uroe tanyoe peungeut gob. Soe nyang meuteumé seb mai tapeungeut. Pantang urusan ngon tanyoe meunyo hana rugoe hana sie. Meunyo hana rugoe gob. Jibril neupeugah, "Muhammad, nyoe lôn treun keunoe malam uroe nyoe Muhammad, lôn jak peugah haba ngon droeneuh, lôn jak peutrok amanah Allah." Peue nyang jak peugah lé Allah, "Nyoe lheueh gata Muhammad hana lé nabi lé. Óh lheueh nyan Muhammad, lheueh abéh masa gata, abéh masa umat gata, maka kiamat nyata. Meunyo ka trok kiamat Muhammad, syeuruga ngon neuraka geubuka lé Allah." Man peue nyang peureulée Jibril, nyang peureulée lôn peugah Muhammad, taci deungoe Muhammad, tapeuingat bék rôh umat gata. Bék rôh umat gata dalam neuraka, tameudoa beurôh lam syeuruga. Nabi seunang na teuneukheun syeuruga. Dudoe neutanyong lé Nabi, "Soe-soe teuma tamong lam neuraka nyan? Padum boh pintoe neuraka?" "Tujoh." "Soe-soe teuma nyang tamong dalam neuraka?" Artinya mereka-mereka dan mereka-mereka yang sama dengan mereka-mereka. Ha, jeuet meunan dah, ha? Ha, mereka-mereka dan mereka-mereka yang sama dengan mereka. Maka tempat mereka neraka yang sama. Ha. Na neuraka Sakar, na neuraka Hawiyah, na neuraka Ladza, na Jahannam, na Sa'ir, na Ladza. Neraka yang terakhir dinamakan dengan neraka Wailun. Neraka Sakar itu penghuninya khusus para manusia yang tak salat lima waktu. Dalam Al-Quran, "Ma salakakum fi sakar?" Para malaikat heran, kenapa ada makhluk yang begitu jahat akhirnya ditempatkan di dalam neraka Sakar. Fir'aun, Namrud, Karun, Abu Lahab hana lam neraka Sakar. Iblis kon lam neraka Sakar tinggai. Soe nyang tinggai dalam neraka Sakar? Ada. Siapa mereka? "Walam naku minal musallin." Malaikat yang menjemput manusia untuk mencobloskan dalam neraka Sakar. Malaikat sendiri heran. Sehingga geuteumanyong lé malaikat, "Hai, peue salah keu awak kah? Sampai nuraka nyoe geujok keu awak kah lé Allah. Peue salah keu lam donya?" Mai tanyong lé awak tanyong, itanyong lé awak aneuk tamong. Pakon man nuraka nyoe hana sama ngon nuraka jih? Hana. Jih nuraka, nyoe nuraka, tapi asoe dalam beda. Kiban beda? Geukheun lé Malik Zabaniyah, nyang jak intat makhluk nyang tamong dalam neraka Sakar, khusus, nyan neraka khusus ba, sehingga nyang jak intat Malik Zabaniyah, han jih bak awak laén. Han cocok. Panglima penjaga neraka Aisyah. Malik Zabaniyah langsung turun tangan. Pakon, nyan buronan kerajaan. Raya ada salah. DPO antar negara. Rayeuk buet. Sehingga karena hireuen ngon malaikat, droe tanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai, peue salah kah awak kah? Apa gerangan sehingga engkau berada dalam neraka sakar? Itanyong lé awak tamong. Peue teuma masalah neraka sakar? Oh, hana kateupeue lé awak kah neraka nyoe beda ngon neraka laén. Pakon mah? Peue teuma nyang beda? Fir'aun, Namrud, Karun kon inoe tinggai. Pat blah deh. Man blah noe bukan? Hana azab nyang paleng sempurna nyang lôn kalon keucuali lam nuraka nyoe. Peue salah kah awak kah? Ijaweueb lé awak nyang keuneuk tamong, "Walam naku minal musallin." Neupeutrang lé Rasulullah, "Walam naku fid dunya minal musallin." Keusalahan kamoe, kamoe hana pernah meuseumayang dalam dunia. Geujaweueb lé Malik Zabaniyah, "Meunyoe nyan salah, ka beutôi, bèk lé kadang i luwa, bagaih u dalam." Pakon meunan? Meunyoe nuraka sakar geukeubah kah lé Allah gara-gara hana kaseumayang, ka beutôi. Iblih hana inoe. Iblih sigoe dilawan Allah, sigoe han itém sujud, geusuet lam syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka. Mai tanyoe manusia nyoe, dub-dub noe sapo ka umu lam donya, neuci ingat-ingat siat, padum boh watèe hana taseumayang, ataupun padum thon ka hana taseumayang. Iblih sigoe han itém sujud kon saboh rakaat, sigoe hana ipatéh peurintah Allah beurupa sujud. Dia itu dikeluarkan dalam syurga, ditinggalkan di dunia yang hina sementara, dibuang. Dan akhirnya, nanti pada hari kiamat tanpa persidangan, dia langsung masuk dalam neraka. Cuman satu kesalahan. Geutanyoe meuribèe boh hana ék lé geutuléh lé malaikat. Hana minét nyang hana tapeubuet desya, tapi kita masih merasa nyaman daripada neraka. Itulah zaluman jahula, makhluk paleng meumasalah nyang keu geutanyoe. Ubena makhluk nyang geupeugöt lé Allah Taala nyang paleng meumasalah nyang keu manusia. Pakon bermasalah? Karena han tatueng agama. Oi lôn kutueng agama, tajak beuet nyang tan, nyang keunan geukheun han tatueng agama, maka sudah cukup. Nyoe keubodohan demi keubodohan, keubah keudeh. Hana ék pangkat tanyoe ngon bangai. Bangai nyan, artinya bangai awam tanyoe dengan agama, tateupeue droe ta awam, tanyoe berani berbuat dosa. Tanyoe hana filter kehidupan. Maka oleh karena nyan bak malam nyoe kepada mak dan ayah, nyoe lheueh acara malam nyoe. Meunyoe na majlis taklim dalam gampông, na majlis taklim dalam dayah, soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet jih, neujak beuramé mak meutuwah. Hana treb beuet nyan. Man han ék peugi, han ék tanyoe peugah, karena dosa teuka brat that. Beuban geutanyoe nyang terlalu besar, dikarenakan kita banyak dosa. Nyoe aluh alah udeb lam donya lawét nyoe meunoe kon meudeh kon. Susah hana habéh-habéh geupeugah. Pakon hana habéh-habéh susah tanyoe? Dikarenakan geutanyoe bermasalah dengan agama Allah. Geutanyoe selalu mengkedepankan masalah dunia dalam dunia, mengedepankan masalah dunia selama udeb di ateueh bumoe Allah. Nyan keuh susah nyan, jeuet keu beuban geutanyoe ureueng. Maka hentikan kebodohan itu, masuk dalam kebenaran sebagaimana perintah Allah. Taubat nyang beutôi, piôh bak bangai, tamong bak jareueng. Dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Manusia yang bertobat adalah manusia yang mau keluar daripada kegelapan. Kegelapan itu dosa maknanya. Kenapa terjadi dosa? Dikarenakan kita bodoh dengan agama. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam nyang muda-muda, jak beuet bang meutuwah beuramé-ramé. Nyoe lagèe ramé malam nyoe. Pat beuet i masjid, i masjid meuseubeuet. Nyoe lagèe ramé nyoe jujak. Tapi han ék teujak, biya kiban jeurai. Na malam nyoe pakon ék. Hai uroe nyoe malam nyoe biya nyoe ka pakat, man baroekon pakon hana pakat. Kon biya. Putra siang nyoe, ka hana teupeugah, ka hana siat alasan. Dan ini sudah Rasulullah bicarakan dulu. Banyak kejanggalan di ujung dunia, ya. Bak akhé dunia akan banyak kejanggalan. Apanya yang janggal? Manusia nyaman dengan kelalaian, tapi dia sangat enggan untuk masalah agama. Tanyoe meunyoe buet duek-duek bak keudè kupi, duek bak binéh pasi, nyan dari beungoh sampai beungoh singoh jeuet hana woe-woe. Tapi meunyoe pakat ék beuet, that ngieng jeuem. Nyan meunyoe teukeudi han geupeutreun lé teungku, singoh tatanda teungku nyan. Geu ureuëng jak bak taraweh na, meunyoe na Teungku Imum panyang geubaca ayat bacut, nyan rôh tatanyong, teungku nyan pat gampông geuh. Pakon sampai rôh teungku jitanyong nyan. Ha? Nyan ban beuban, susah. Ha, ék tanyoe dalam ibadah, nyan karena dosa tanyoe nyang brat. Kon, peue laén nyang brat? Dosamu itu telah mempengaruhi diri. Maka bak malam nyoe, nyoe tabeuet malam nyoe, ha? Taulang lom tabeuet malam nyoe siat saboh. Jeuem ka 11.30, insya Allah poh 12 ureuëng 15 beukaleuh. Ha, ureuëng droen hék that ka. Ka padum uroe ka neukeureuja hana habéh-habéh. Man bagah tatreun ngon biya, kon bagah lôn treun. Karena teulat lôn ék. Dan tajak piôh meuseu poh-poh sa watée, tanyoe jeuet ka tuha-tuha teuh. Peue reuncana pakat pri kula nyan teungoh. Man siat sagai biya lagi. Hana salah lôn. Ilôn trok keunoe awai. Ada jiôh awai trok. Trok lôn keunoe bunoe, ilôn lôn peugah. Poh 8.30 bunoe lôn kheun idéh rumoh teungoh pajoh khanduri. Neuyue jak protokol ateueh panggong, nyan geujaga tugaih droe. Ilôn kujaga tugaih droe. Geuék laju 8.30, poh 9 lewat 15 kuék lôn. Idéh rumoh mandum kheun jeuet. Trok keunoe buet maséng-maséng, ka lagée kupeugah bunoe kon. Ha? Ha, trok keunoe maséng-maséng. Ha, ka hana meupa awak udeb mi, teuka udeb mi ka hana meusoe ék. Teuka na ureuëng ék, ka geuhnyan hana soe ék likot nyan. Kok jai peue? Sehingga nyoe 10.30. Berarti malam nyoe paling teulat. Tapi lôn ureuëng droen han kupeusalah. Meunyoe daerah Nagan nyoe poh 11 awai. Na pernah lôn kupidato daerah nyoe poh 12 ék teungku. Lhée boh lumpoe droe baru yue. Karena geutanyoe ka lagée nyoe adat, ha? Meunyoe keudeh blah deh nyang brat lom. Ukeue aju-aju, brat lom. Na pernah lôn kalon, geuék teungku, geupeusilahkan lôn watée nyan até mantong gadih-gadih ku. Ha, di watée nyan mantong gadih-gadih lôn, hai mantong lôn mudi keu lôn keuluwarga. Até lôn lingke-lingke keunoe blah noe, na nyang ék poh 1, baru geupeusilahkan teungku. Ha, poh 10, poh 11, poh 11.30, nyan ureuëng baru trok sidroe-droe. Idroe kulateh kujadeh buhan. Saat kutanyong panitia, "Hai paja acara?" Meunyoe mampat ureuëng, that treuk. Woe poh 4. Nyan sira geuteubiet, geutijik kupi, geutijik kueh, peue nyang mungken. Ureuëng geuduek ju hana geuwoe-woe. Lateh kupakon salah nanggroe nyoe. Hai nyan tiban-ban lôn ngieng, rupanya ka adat lagée nyan. Lawét nyoe lah, alhamdulillah, ka mulai bacut-bacut tapeuawai. Nyoe ka awai keudroe, nyoe teungoh siblah nyoe awai dah. Hana ka jak kungieng meunoe ka ureuëng rilai-rilai keunoe. Ira usaha kungieng jeuem keunoe protes aku je. Nyoe kukeue mak, kukeue bang. Ha, neumulai ba awai, ngon awai le, meunyo teulat-teulat that hampa. Poh 9 ataupun 9.30 teulat that beuka geuék gurée. 11.30, treb that geupeugah haba, 11.30, ék poh 12, mantong nyaman. Tapi meunyo ka yateuh-yateuh nyan, na nyang teraniaya dengan buet geutanyoe ureuëng chik. Aneuk miet, aneuk miet, aneuk nyang miet lanyai. Tanyoe hana peue-peue, sabab teuka biasa ada ilanya gob. Ha? Ai teukeudi na ureuëng ilanya tanyoe teuga, tak teuntée. Karena biasa milanya teuh. Nyoe malam nyoe, bunoe ka lôn deungoe na acara saboh treuk, sesi tanya jawab. Mam nyoe poh 12 tateumanyong, kon poh 4 tajaweueb. Paih jawaban poh 4, sigoe ngon itu, sigoe ngon woe burông jawaban. Ha, hampah lé. Cuma nyoe hom, ka keu hom, ka kukira ju malam nyoe, nyoe salah alamat. Salah alamat lôn. Ha, ureuëng droe ka beutôi, bék weueh-weueh teuh peugah meunoe. Tanyoe ka biasa lagée nyoe. Nyoe ku saran lôn, meunyo na tapeugét acara, peugah ju bak awai acara. Ha, bak awai acara, si acara tanyoe bék tapreh-preh gob. Ngat bagah selesai, bagah nyaman. Ha, insya Allah. Maka semoga geutanyoe mendapati kemuliaan. Peugét maulid adalah merayakan maulid Nabi. Berarti kita bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad. Tidak cukup dengan kegembiraan saja, tetapi dalam peugét maulid banyak nilai yang bisa geutanyoe lakukan dari nilai-nilai kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyo na ureuëng teumanyong, "Hai, nyan wakah ka peugét mulod, na geuyue lam agama, agama teuh?" Balek tanyong ku bèk iem. Agama teuh. Hai lam agama Islam na geuyue peugét mulod? Mulod teuh. Hai lagèe buah wakah nyang peugét maulid Nabi na geuyue lam agama? Nyoe droe keuh peue agama tanyong balek. Sabab ka dua goe keu agama, kah agama peue? Hai lôn sama siat ngon agama wakah. Oke, sama lah dua teuh. Mai kamoe hana peubuet, ukeue nyoe ka peubuet. Bèk kaya tham kamoe. Kan lam Quran na geuyue. Quran teuh. Hai Quran, Quran, Quran kalamullah. Nyan teukeudi na bukon ma. Kan pat ayat, ayat peue peureulèe kah? Padum boh? Padum boh ayat peureulèe keu puas até keuh? Nabi na geupeubuet lagèe buet geutanyoe nyoe. Mensyukuri nikmat itu tergantung nikmat yang ada. Beda-beda teungku syukur nikmat nyoe. Tapi perintah Allah, "Wa in syakartum la azizalakum." Perintah Allah, "Wasykuru wa la takfuru." Kita malam hari ini mensyukuri nikmat. Nikmat peue? Nikmat kita diberikan Nabi Muhammad dan kita mendapati Al-Quran. Peue makna, peue tujuan tapeugét maulid? Kita ingin mengamalkan Al-Quran. Sabab pakat amal Quran. Nyoe meuka malam nyoe, tanyoe taamai Quran. Malam-malam nyang ka u likot kan hana taamai. Geuhaba nyan. Ha, bèk gadoh tameusalah, bèk lé tameudawa, ka seb dawa nyang kana hana habéh. Udép lam donya nyoe siat sapo, bèk habéh umu ngon meudawa-meudawa ngon. Ha, cicok jak tan kana ilèe. Meunyoe tatanyong peue makna peugét maulid, malam nyoe geutanyoe ingin mengamalkan ayat Allah. Cukup treb ka geutanyoe berkhianat di ateueh bumoe Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, pendusta kalian, kata Allah. Anta kadzib. Kamu itu mendustai agama Allah. Pendusta dalam agama. Bahkan Imam Al-Ghazali ini peugah, siapa saja yang mengakui dirinya itu mencintai Nabi Muhammad, tapi dia tak sayang terhadap anak yatim dan fakir miskin, anta kadzib. Kamu itu pendusta. Nyang teuh pendusta agama antara lain, ureueng tiek-tiek beuh aneuk yatim, malam nyoe hana lé tatiek-tiek beuh. Tacok aneuk meutuwah nyan tamé keunoe. Ayat Allah, kita sudah bosan dengan kedustaan. Nyoe kan ka tateubiet bak buet nyan. Karena na maulid. Malam baroe pat tacok santunan, di gampông tanyoe nyoe, sithon padum goe na santunan. Na jaweueb ju hai, bèk payah kutanyong bak keuchik ri. Padum goe, Mak? Lam sithon padum goe? Kan meunyo na neupeugah na nyang bèk neupeungeut meutamah desya. Peue seuumu jeuet donya malam baroe malam nyoe phon. Kon, eh? Kan seulama ikubah Jepang, eh? Kan lam sithon padum goe, meusa timulot sigoe ndre. Uroe raya. Uroe raya nyan mandua uroe raya na. Uroe meumeugang na bagi-bagi péng kan itu. Nah. Óh lheueh nyan, han kujeuet tanyong kok kon. Sabe na. Oh, nan lah. Sabab jeuet that gampông dua teuh. Na biya, am nyan na jeuet. Tapi santunan yatim ku han seb sithon, sithon lhèe goe, sithon peuet goe han seb. Awaknyan ka ipajoh pu sithon peuet goe. Awaknyan ka peuet goe sithon ipajoh pu. Nyang ipeureulèe lé aneuk yatim kon péng beuh. Sabab ureueng kalon-kalon até tapakat santunan yatim ureueng geungieng até geutanyoe pakat. Gadoh geupeugah-peugah hana kah desa, hana péng masyarakat. Hai, kon péng nyang ipeureulèe lé aneuk yatim beuh. Pusit, dia itu membutuhkan pendamping kehidupan. Lôn udép ngon aneuk yatim khusus lawét nyoe 7 thon. Berarti selama lôn woe di Mudi, lôn udép dengan awak nyoe ka 7 thon. Akhirnya, saya mulai paham, kon ka muphom that, mulai paham dengan kehidupan awak nyan. Lôn kalon aneuk-aneuk yatim nyang na inan dayah nyang trok dari bermacam kalangan, na aneuk mutui, na aneuk fakir miskin. Nyang udép hana teudoh peugah pih, tiang hana lé harapan udép teudoh. Dadong iteupeue droe dan na udép lam donya nyoe. karena kehilangan orang tua. Maksud lagée contoh, aneuk miet nyang mantong dalam lingkue mak that nyoe nyang dua boh, adakah dia itu butuh uang? Tidak. Watée tajok péng nyan hana keupeue péng nyan. Keupeue péng nyan? Peue nyan bloe. Meunyoe aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk bacut nyan teutajok barangkapeue ngieng teukeudang nyoe, putra nyoe di dalam. Kadang dia butuh, kadang tidak. Tetapi yang dia kehendaki yang ada dalam jiwa awaknyan, nang keujeuet bèk neupeugah-peugah bak lôn aneuk yatim brôk akai han kubeutôi. Nyang brôk akai ku kon awaknyan, tanyoe. Gara-gara tanyoe brôk akai sehingga akai tanyoe itreun keu awaknyan. Iji sigohlom na akai droe. Beutôi, nyoe. Lôn udép ngon awaknyan, hana brôk akai awaknyan. Bahkan mereka lebih jujur daripada yang lain. Aneuk-aneuk nyang ka hana lé mak, hana lé yah. Itanyoe tapeugah haba ngon awaknyan biasa hai deungoe, kon hai deungoe ku. Aneuk yatim rata-rata klo, bèk ilée tapeugah aneuk yatim klo, meuitanyoe pih le klo ngon punyueng teuh. Pulang di aneuk miet nyoe ku, si aneuk miet masalah that-that, ureueng bermasalah. Makanya dia bimbang sekarang. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi, hakaza fil jannah." Siapa yang mau menanggung beban anak yatim, baik anak yatim keluarganya ataupun anak yatim yang lain, kalian bersamaku begini dalam syurga, neupeugah lé Rasulullah. Tapi na syarat beuh. Nyoe malam nyoe tanyoe tasantun aneuk yatim, panitia dan mandum geutanyoe nyang ka rôh dalam buet nyoe, berarti na jatah tanyoe meusapat ngon Nabi lagée nyoe, tapi na syarat. Peue syarat? Yang pertama, maté beuseulamat iman. Yang kedua, seulama udép bèk rôh tanyoe ureueng tinggai seumayang. Yang keulhèe, seulama udép dalam dunia nyoe, geutanyoe bèk tapeubuet buet nyang keuzaliman. Bèk meuilanya gob, bèk meuganggu gob, bèk na hak gob bak tanyoe. Meunyoe tanyoe tatem santôn aneuk yatim sabe-sabe, tapi tanyoe hantom taseumayang meusaboh rakaat. Nabi ka lheueh geumeusumpah, "Wallah, man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang berani meninggalkan salat lima waktu, maka aku tidak akan pernah bertemu dengan kalian. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Saya tidak mau bertanggung jawab terhadap hamba, manusia, umat lôn nyang ipeugah droe umat lôn. Tapi jih han item seumayang, saya lepas tanggung jawab pada hari kiamat. Meunyoe Nabi hana meurumpok ngon geutanyoe, tanyoe hana jatah tamong syeuruga. Sebab stempel syurga itu ada di tangan Rasulullah dengan cara geubri syafaat. Ha, kartu masuk. Ha, ijazah Nabi untuk tamong syeuruga. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, hana peuleumpong. Hana peuleumpong. Beurangkaban jeuet hayeue teuh. Adak beurangkadup le buet keubaikan. Meunyoe tanyoe na tinggai seumayang han tatem qadha, maka sudah cukup kamu itu berharap syurga. Meupakiban cara, takadha lah bacut-bacut, tataubat. Insya Allah. Ha. Nyoe tanyoe ka tabantu awak nyoe malam nyoe. Nyang dipeureulée lé aneuk yatim teungku kon nyoe. Jai that aneuk yatim lam nanggroe nyoe, nyang ka na lam data lôn ku karab 70 ribée. Pat gampông itu meubiah, sidroe-droe sapat. Teumasok malam nyoe, meutamah 17 droe teuk. Nyoe lôn treun inoe teuk lôn catat. Di Suak Puntong, Nagan, ada mereka 17 orang. Tiep malam lôn jumlah. Pakon droe nak jumlah-jumlah aneuk yatim meubiah? Tugaih. Tho lantik droe. Hana tho pi kulantik droe keudroe ko nyoe. Sabai tanyoe ureueng meuiman na tabaca Quran. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Uroe nyoe jeuet iem beuh, uroe nyoe jeuet hana peugah sapeue. Uroe nyoe jeuet tapeubuta-buta droe teuh. Pura-pura hana peureumeun. Pura-pura lé geutanyoe nyan kon tugaih geutanyoe. Tetapi meunyoe teukeudi tapeugah seuring tasantôn aneuk yatim inoe gampông nyoe, lôn han kupatéh ka lheueh kumat jaroe ngon awak nyoe. Ada yang janggal, saya lihat di mata mereka ada yang janggal. Nyan neupeugah seuring, awaknyan ka lheueh jaweueb. Hana seuring that. Bahkan na aneuk yatim hai jeuet jak na. Ipike, tanyoe nyoe pancuri ulée. Yoi. Tapi nyoe beuseuring, insya Allah Taala nyoe ilôn teungoh lôn mulai kiban cara awak nyoe beuseulamat.